Allahumma salli. Ruwiya an Uwais al-Qarani al-Qarni atau al-Qarani. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi ulumi bidaraini amin ya rabbal alamin. Ruwiya dan riwayat akan opoan Uwaisin terang saking tabi'in Uwais al-Qarani yen annahu teman sedure Uwais al-Qarni iku kala sampun ngendika sapa Uwais al-Qarni rupane pengendikanipun utawi mahyatul qaulipun marartu jalan-jalan sapa ingsun fi ba'di siyahati ing dalam sebagian tamasya ingsun rohibin ketemu kelawan rohib wong kang mendito orang yang mendito itu bisa pun itu orang yang rohib bahasanya rohib rohibin ketemu kelawan wong kang mendito fakultu tumuli takon sapa ing rupane pitakonane ya rohibu rohib ma iku apa awalu darajatin utawi kawitane derajat kawitane pangkat yarqoha kang
munggah ha ing derajat sapa al muridu wong kang ngarepaken dalan marang Gusti Allah. Qala jawab sapa Rohid, Raddul madhalimi utawi wong kang ngarepaken akhirat iku raddul madhalimi nolak pinten-pinten kedoliman. Wa khifatut tuhri lan olehe ngentengaken olehe nglahiraken minat tabiati saking pira-pira tabiat utawi arah-arah. Fa innahu mongko temen sedune kelakuan iku layas adu ora bakal munggah lil abdi maring kaulah opo amalun amalan lelakon wa alaihi lan iku tetep ing atase abdun tabiatun utawi hak utawi tabiat au tabiat Allah au madlamatun atawa penganiayaan. Selajengipun boten ing kitab Nasaihul Ibad nasihat kagem pinten-pinten kaulane Gusti Allah. Dipun riwayataken saking tabiin nabiipun Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niki tiyang ingkang gesang sareng pelayan Kanjeng Nabi sekurun dengan Rasulullah. Akan tetapi Uwais Al-Qarni ini belum pernah berjumpa dengan Rasulullah, tapi iman. Mila Uwais Al-Qarni boten saged dipun wastani sahabat. Karena yang dinamakan sahabat adalah orang yang berjumpa dengan Rasulullah dan beriman dengan Rasulullah. Niku namanya sahabat. Padahal uripe bareng karo Kanjeng Nabi, tapi ora diarani sahabat merga napa? Dereng nate kepanggih Kanjeng Nabi secara langsung, dereng nate. Karena definisi sahabat itu adalah orang yang bertemu Rasulullah dan beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, niku sahabat. Ketemu karo Kanjeng Nabi tapi orang iman malah musuhi, ya kudu diarani sahabat. Gua Abu Jahal. Abu Jahal ketemu Kanjeng Nabi paman pisan. Dia orang andel. Iki kerajaan Gusti Allah dereng kersakaken, utawi boten kersakaken imane Abu Jahal. Uwais Al-Qarni niku sinten? Uwais Al-Qarni niku satu-satunya orang yang pada saat itu paling berbakti dari tingkatan tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dari tabi'in, dari tingkatan tabi'in yang paling berbakti kepada orang tuanya itu Uwais Al-Qarni. Padahal itu wong larang. Dan nanti di akhirat kata Rasulullah, liwa ubiril walidain, yang akan membawa bendera anak yang berbakti kepada orang tua itu dibawa komando Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sangat luar biasa. Bagaimana tidak luar biasa? Uwais Al-Qarni itu bersama dengan ibunya saja melarat jeprat gendong pejatan. Kan polo gitu, larang di kayak apa? Anak jepratnya keding, gendong kejaratan bisa, larang jeprat gendong. Ya Allah. Tapi durung pernah ngelarani ibu ini. Lah lagi gomangan be Senin Kemis, ibune ngomong, "Wes, dalem Bu, emak pengen haji." Coba lagi keadaan larang itu ngendikan itu, "Wes, emak pengen haji." Coba cara budak saya ini kepimen.
ngetokno suara sapa? Aja gara sampean mah nggo mangan busunan kemis ta. Pengen kaji anak di suara sensor. Wong anak lan wong anak. Wong. Tapi wis Al-Qur'an apa jawabannya? Jihmat sendiko dawuh coba. Sendiko dawuh. Akhirnya wis Al-Qur'an bagaimana caranya? Tuku cempek. Jadi dewek asal ngumpulan duit nggo tuku apa? Cempek. Cempek niku agar esuk-esuk mau dipanggul. Dipanggul, mudur, mau munggah. Tapi manggol cempek. Cempek awis cilik ya, cempek yang cilik ya. Berbeda cempek berbeda. Awit cempek dipanggul. Munggah, mudur, munggah nganti cempeknya gede itu salah dari cempek mani jadi wedus nganti dari wedus niku sing riyin niku nalika wis Al-Qur'an nggendong cempek wong pada pati cuwis bocah ngene waras beli sih esuk gendong cempek sore gendong cempek nganti cempeknya gede bar cempek niku wis dadi wedhus didol. Ternyata nopo niku kagem latihan. Nggih nopo? Nggih gendong. Ibune saking pundi? Yaman. Saking Yaman dugi dateng Mekah. Sopi. Digendong ibune. Ternyata latihan niku. Latihan gendong ibune. Ya kada sing kene anjung neng Tegal Sarita. Bekayo napa ya anak lu gendongan wong tuane ngoten ibu dene. Niku sing Yaman jadi. Dari Yaman sampai ke Mekah gendong itu. Subhanallah. Dugi teng Mekah niku. Piyambake matur kali ibu panjenengan teng mriki kula badhe nemoni Kanjeng Nabi teng Madinah. Kali gawe teng mriki kepanggih. Ada kepanggih intele sahabat. Main boten kepanggih niku wis Al-Qur'an. Hampir sama kisahnya dengan kues Al-Qur'ani niku saking Persia. Namanya sudah Kulo Suben itu dari tingkatan sahabat dari Kanjeng Nabi niku nate ngendika bahwa nate ditangleti dari sahabat Al-Farisi itu dan Salman Al-Farisi dari Persia, dari Iran. Salman Al-Farisi itu Kanjeng Nabi ditangleti sahabat Nabi, siapakah dari sahabat panjenengan yang paling dicintai oleh Allah? Jawabannya Kanjeng Nabi, gua Salman Al-Farisi. Itu adalah Salman Al-Farisi. Itu hampir sama kisahnya. Salman Al-Farisi pun salah satu sahabat yang menggendong ibunya haji dari Persia, dari Iran menuju Mekah sampai begini beladus dulu. Ngorek, angkot begini ngorek, gendong ibunya. Dan inilah yang menjadi inspirasinya Iwan Fals, menciptakan lagu Ibu itu. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rincang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanam seperti udara. Kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu, ingin ku dekat dan menangis di pangkuanmu, bagai sampai aku tertidur bagai masa kecil dulu. Lalu doa-doa baru
taburi sekujur tubuhku, dengan apa membalas ibu. Niku Salman Al-Farisi menceritakan tentang sahabat Nabi, walaupun lewat lagu, dan itu baik. Untuk apa? Menyadarkan para anak-anak sing kurang ajar, sing nom-nom, sing nembe dua anak siji, maring wong tuane dadi babu. Iku kulo sakit, lain-lain itu sakit lho, ya Pak. Enggak ditakoni, Anda ini bisa sudah begini dari siapa? Oh, enggak dari siapa-siapa. Wong tuane nyong sing modali apa? Bisa ngerocok lho. 9 bulan 10 dina ning kandungan ndarane dudu modal. 2 tahun nyusui darane dudu modal. Enggak cukup. Menurut ngendikaken wanita yang mulia ya ibu niku. Tidak boleh kita kurang ajar kepada ibu. Maka anak atau birrul walidain, anak-anak yang berbakti kepada orang tua itu surganya sudah tidak diragukan lagi. Dan yang mengomandoi kelompok anak yang berbakti kepada orang tua adalah Uwais Al-Qarni. Dikira ketika itu yang ada di dalam kitab Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni di sebagian pengembaraannya di bab Siyahati, di dalam sebagian pengembaraan Uwais Al-Qarni itu bertemu dengan Ar-Rahim, orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Uwais Al-Qarni bertanya, "Ya Rahim, ma awalud darajatin ya Rabbaha?" Al-muridu qala raddul madhalim wa khifatud dhuhri minat tabi'ati fa innahu la yas'adul lil 'abdi amalun wa 'alaihi tabi'atun aw madlamatun. Wahai Rahim, apa yang menjadikan seorang hamba itu derajatnya naik dari hamba yang biasa, kelas biasa, dari yang awam menuju ke khawas, dari yang khawas menuju ke khawasil khawas. Bagi al-murid, bagi kita ini agar meningkat di tingkatan yang lebih tinggi, tidak hanya seorang abdun tapi abidun, orang yang mendekatkan diri, menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, diangkat derajatnya oleh Allah. Itu harus bagaimana? Ternyata Ar-Rahim menjawab, raddul madhalim, hindarilah kedoliman. Napa niku dolim? Ad-dhulmu wa usyai bi ghairi mahalli. Yang dinamakan dolim itu adalah menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Itu namanya dolim. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Niku namanya dolim. Orang yang belum bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya tidak mungkin akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jalan untuk kita bisa meningkat derajatnya, lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita harus mampu menempatkan diri, menempatkan sesuatu pada tempatnya. Tanpa itu betul saja. Wal maqalatu tsaniyatu tawi dawuh ikan kaping pindho qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad alaihi ku tetep ing atase Kanjeng Nabi assalamu utawi rahmat salam. Rupane dawuh Kanjeng Nabi napa dawuh alaikum natapono sapa sira bimujalasatil ulama ikelawan lelungguhan sarang piro-piro ulama al-amilina kang lakoni ilmune wastima'i kalamil hukamai lan amrih ngrungokaken piro-piro dawe wong kang makrifat ing Allah.
wong kang ahli hikmah, sing makrifat maring Allah. Ayil alimina tegese wong kang padha alim-alim kabeh ngaweruhi bidzatillahi ta'ala kelawan dzate Allah taala al-musibina tur kang bener-bener kabeh bener teng budine fi aqwalihim ing dalem pira-pira dawuh-dawuh al-alimin wa af'alihim lan pira-pira tindakane al-alimin fa inna Allaha maqaddaman setune Gusti Allah taala hale malur Allah iku yuhyi nguripaken sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyita kang mati oleh nguripaken ati sing mati binuril hikmati kelawan cahayane hikmah binuril hikmati kelawan nur hikmah utawi cahayane hikmah ayil ilmi tegese ilmu an-nafi'i kang manfaat kama yuhyi kaya oleh nguripaken sapa Allah al-ardha ing bumi al-mayyita kang mati oleh nguripaken bumi sing mati bima ilmatori kelayan banyu udan. Paham apa deh? Hari itu bahasa Arab, kalau bahasa Jawa dia wis. Dawuh jeung Nabi di dalam selanjutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawakan alaikum bimudalasatil ulama wastimai kalamil hukama. Ada dua perkara yang akan menjadikan orang itu menjadi baik. Enten kalih perkawis ingkang dadosaken tiyang niku dados tiyang sae. Iki dawuh Nabi karena ini bagus sunnah itu bab yang menjelaskan dua perkara. Ada dua perkara yang dua perkara itu menjadikan pelakunya menjadi orang yang baik. Pertama kata Nabi, alaikum bimudalasatil ulama. Sering-sering duduklah dengan para alim ulama ul amilin. Kudu sering jagongan kalau para kiai sing lakoni ilmune. Sebab kiai ya macam-macam. Mungkin ana sing kiai itu ya sing kurang ajar lah wonten. Sing dikongkon dari kanjeng Nabi kiai sing nglakoni ilmune dudu jar koni sing bener-bener ulama lah. Acara ulama-ulama sing ora genah, ulama sing genah. Karena saniki akeh wong sing pada ngaku ulama, akeh wong ngaku ustadzah, tapi ngapunten masya Allah. Kuwi genah mawon. Kulo nggih nate ningali di sebuah stasiun televisi ada pertanyaan mekaten. Curhat dong, Mang. Terus bukan bagus. Jangan sebut nama. Curhat dong, Mang. Oh ya, Nak, ada apa, Nak? Saya ini pengantin baru punya anak satu, kemarin baru melahirkan. Oh ya, gimana, Nak? Saya kan menyusui anak saya. Bapaknya menyusu. Itu bagaimana, Mas? Hukumnya? Ali ngomong kurang ajar. Tidak pandai, tidak tahu tentang hukum fikih. Bukan orang tahu ngaji fikih. Ali ngomong dan fatwa ini menyesatkan. Artinya nanti ketika mengikuti fatwa ini akhirnya pegatan, teman-teman. Si bisa ngatakan oleh beliau mengatakan bahwa ketika ibu menyusui bayi jebule orang bayi tok sing nyusu bayare melu bayi tuane melu nyusu niku jawabane haram. Jawabane apa?
Karena nanti bisa menjadi nasab. Intisab berarti lanangan itu dari nasabe si wadon. Jero mati goblok to. Ya tentunya membelani para penyusun ini. Niki hukum, niki permasalahan hukum bahwa yang menjadi intisab itu ya itu hal lain. Anak berumur 2 tahun. Lah anaknya umurnya kira. Bayi tua orang bisa dari intisab. Sing intisab niku bayi umur 2 tahun. Seumpama ibu nyusui, jebule anak tanggane pas duwe anak bareng meriang orang bisa nyusui. Lalu bocahne niku disusuri dening tanggane, yen kok besok gede orang kena kawin karena apa intisab niku. Karena burung umur 2 tahun sampai minggat. Tapi yang bapaknya bocah nyusu ini boten haram. Asal mulas ibu-ibu itu paling susah nyusu karena apa nyapin bapaknya, nyapin bocahnya gampang. Gak wis tua lah. Coba ketika mengikuti fatwa itu, terus anak wong nyusu berbisiku tak aja mas. Kira-kira jadi ini sesamanya sama. Ya jaga para ulama ya ulama, tapi ulama milih. Kalau ustad ya ustad sing genah sing jelas sanad keilmuannya. Tidak boleh sembarangan. Karena apa? Sing dianjurkan dari Kanjeng Nabi, alaikum bi mujalasatil ulama ayil amilin. Ulama sing amilin sing lakon ilmune. Tunggal iku. Kali pun wastima'u kalamil hukama. Orang kepengen jadi baik, kata Nabi, sering-seringlah mendengarkan kalamnya orang yang bijak, kalamnya orang yang positif thinking, pengendikane para ulama-ulama sing ngademaken maring pikir lan ati. Aja sering krama kena ucapane wong sing ndadekaken panasing ati. Wis intine aja sering krama suara encok, Pak. Suara apa? Suara encok. Karena pokoke kali-kali ati nake. Ketika sering mendengarkan mau'idhah hasanah, ucapan-ucapan sing dadekna api ke menungsa, nikulah yang itu badhe dados tiyang sae. Contoh ada kisah iki tampun kula aturaken seumpama Adi Santono kali bojone numpak mobil, numpak apa? Mobil. Dorone kan karena udan panas diru-diru. Mesti supir siapapun ketika nyupir ngoten kan nggih boten sketsa. Boten nyaman. Kalau jeblok bojone karena sering mendengarkan istimewa kalamil hukama, akhirnya kadang demi oleh kadang pun orang kaya minuman bojone ngomong, Mas, nikmati saja jalan yang berlubang, walaupun tidak senikmat lubang yang berjalan. Adem. Nggih. Ya kira-kira sing lanang sing nyupir lagi berhenti. Iya ya. Ngaten iki lho mboten. Tapi lagi serius kok bisa panen ngomong ora suara encok. Jadi masalah mboten? Masalah. Itulah istima'u kalamil hukama. Kedah kata napa
nyirenaken midhangetaken ucapan-ucapan yang mengarah kepada kebaikan. Contoh lagi, ana wong dinyek, ana wong diejek, ada orang dihina, dilecehkan. Ketika kita sering mendengarkan kalamil ukama, maka ia akan mampu mengambil pelajaran dari kejadian itu. Wong dicela, orang dihina, ya Allah, yang dinyak dari wong kaya kelara nemen atine. Nah, karena sering mendengarkan kalamil ukama, diambil pelajarannya. Iya ya, angger nyong dinyak nyong rasa lara, nyong kudune aja nenek, nyong kudune apa? Aja nenek. Maka dijadikan, diambil pelajaran itu. Ketika engkau dicela, jangan balik mencela, tapi ambillah pelajaran dari celaan orang lain. Dengan dia mencela, harusnya patutnya kita bersyukur dan berterima kasih kepada orang yang mencela. Karena apa? Dari dia kita bisa belajar untuk tidak meniru perilakunya. Apa? Yang belum dilatih. Karena ketika dia mencela dan kita mencela, apa bedanya dia dengan kita? Kan ngerti? Gini apa gitu? Apa bedanya dia dengan kita? Kalau kita dicela lalu membalas mencela, itulah tinggalkan malik. Fa inna Allah Ta'ala yuhyil qalbal majita binuril hikmah kama yuhyil ardo al-maitata bima'il maghor. Alasan Rasulullah kenapa kita harus banyak duduk dengan para ulama dan para hukama, alasannya adalah karena sesungguhnya hati yang mati itu akan hidup dengan cahaya hikmah. Dengan cahaya hikmah. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang mati dengan turunnya air hujan, dengan napa niku ati sing sampun kula bala-bali aturaken. Ati itu bahasa Arabe qalbun wa ma sumiyal qulub illa yang taqallabu. Jadi tidaklah, orang Arab menyatakan tidaklah hati itu dinamakan hati kecuali yang namanya hati berbolak dan berbalik. Jadi bolak-balik sekarang hati itu bolak-balik. Kadang senang, kadang susah, kadang demen, kadang ora demen, kadang bombong, kadang ora bombong. Itu hati. Milo hati itu tidak akan pernah mengalami ketenangan kecuali dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana firman-Nya, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah, hanya berzikir, ingat kepada Allah, hati itu akan tenang. Hati juga akan tenang ketika kita berkumpul dengan orang yang hatinya tenang. Siapakah itu? Ulama amilin, para ulama, para ulama, orang-orang yang sudah mengalami banyak masalah lalu pandai dan mampu mengelola permasalahan itu dengan baik karena jumlahnya adalah syariat agama. Saged dipaham nggih. Salah dipun. Wa fi riwayat Tabrani, lan kesebut lan iku kesebut di dalam riwayat Imam Tabrani. An Abi Hanifah terang saking Abi Hanifah rupanipun dawuh jalasu padha lelungkono sapa sira kabeh. Al-kubaro'ah ing piro-piro wong gede, wasailu
jalisu al-kubara'a wasailu al-ulama'a wa khalidu al-hukama'a. Jalisu padha lungguh sapa sira kabeh al-kubara'a fuqala'a al-kubara'a ing pira-pira wong gedhe-gedhe wasailu lan padha takono utawi nggih nyuwuna al ulama sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama wa khalidu lan padha ngancanana sapa sira kabeh utawi mbakirana kholid iku rupat akrab ngakrabi cetek cabut cetek nggih al hukama'a ing pira-pira wong kang ahli hikmah jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalidil kubara. Di riwayat lain tidak jalisu tapi jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalidil kubara. Itu dalam riwayat lain. Rasulullah menyuruh kita untuk sering duduk dengan para orang-orang besar dan seringlah bertanya kepada para ulama dan akrablah kepada orang-orang yang bijaksana, orang yang ahli hikmah. Innal ulama'a mongko teman sedulur ulama iku salah satu aksamin wonten telu biro-biro bagian. Ulama itu terbagi menjadi 3 bagian. Al ulama suci ulama, orang yang alim bi ahkamillahi ta'ala kelawan biro-biro hukume Allah ta'ala wa hum utawi ulama sing bi ahkamillah itu iku ashabul fatwa biro-biro wong kang duweni fatwa wal ulama ulan nomor lorone wong kang ngerti ulama ngerti bidzatillahi kelawan piro-piro date Allah faqat hale belakane zatillah wa hum utawi ulama sing ngerti date Allah iku al-hukamau piro-piro wong kang makrifat fafi udakhilihi lan ing gon mlebune piro-piro hukama ulama wa fi mudakhilihim lan iku tetep ing dalem nggon mlebune ulama tahdibun utawi bersiakan lil akhlaqi maring piro-piro akhlak dipekerti li anahum krana temen setuhune mudakhilihim iku asrafat mencorong apa qulubuhum piro-piro atine ulama oleh mencorong mau fi ma'rifatillah kelawan ma'rifat marang Allah wa asrafat lan mencorong apa asraruhum piro-piro asrare utawi rahasiane madakhil bi anwari jalalillahi kelawan piro-piro nure kagungane Allah wal ulama utawi ulama bil ismaili kelawan rong bagian babung utawi ulama iku al kubarau biro-biro ulama kang gede-gede fa inna mukhalaqata ahlillahi monggo temen setuhune nyampuri utawi kraketi utawi batiri ahline Allah iku taksibu iktisab utawi kasab ahwalan ing tingkah saniyatan kang gugur wa nafu utawi oleh
ngalap manfaat billah di kelawan sak penglirik iku fauqon naf'i ngungkuli kemanfaatan billah di kelawan lafaz. Faman mangko utawi sapane wong iku lamun nafa'aka manfaati ka ing sira apa lahduhu penglirike man yo nafa'aka mongko manfaati ka ing sira apa lahduhu lafate man. Waman utawi sapane iku la tegese ora manfaati yo pala mongko ora manfaati apa penglirike yo pala mongko ora manfaati apa lafate. Maknanipun salajengipun Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam riwayat yang lain tidak memakai jalisu ngagem jamak, tapi ngagem segot amar jalis, segot amar, segot perintah mufrad, ngagem kalimat mufrad, bukan ngagem kalimat jamak. Alasannya fa'inal ulama satu aksamin al ulama bi ahkamillah ta'ala wa ashabul fatwa wal ulama bi dzatillahi faqad wa hum kama fa fi mudakhilihim tadibun lil akhlaq. Karena ulama itu terbagi menjadi 3 bagian. Ada ulama yang tahu tentang hukum-hukumnya Allah, yaitu mereka adalah ahli fatwa. Ahli fatwa karena ulama-ulama itu ulama yang memperdalam tentang isi kandungan Al-Quran yang meliputi tahkim utawi hukum. Kados to mazhabul arba'ah, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Niku kubaraul ulama, penggede ulama, penggede ulama. Nah, antara kubaro dan hukama ini ulama yang ngerti tentang hukum mempunyai dua nama. Saged kek mawon dipurwastani kubaro, saged kek mawon diwastani hukama. Bila ulama dari telu niku, ya kubaro, ya hukama. Nah, adapun ulama yang mengerti tentang zatnya Allah fakot niki dipun wastani hukama kemawon. Hukama kemawon. Tegese napa? Ulama sing alim tentang masalah hukum yang tetap diarani kubaro dan juga hukama. Sing alim masalah dzati Allah tidak bisa dikatakan kubaro, hanya hukama. Paham betul? Wis paham ora sing ngaji kan? Sing ngene apa? Ngaji, kuwi wajib ngaji. Paham ora ora wajib? Paham boten wajib. Nopo malih kula panjenengan sedaya. Inti dari ngaji niku pun boten usah sing umat-umat. Napa kek mawon nggih, napa kek mawon sing panjenengan ngertos dan genah ngerti dilakoni niku pun luar biasa. Niku pun luar biasa. Karena nanti di akhirat itu akan ada 4 golongan yang tidak akan dihisab, ternyata sudah berada di depan pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. 4 golongan itu, pertama adalah al-alim alladzi amila bi ilmi, wong sing ngerti, lajeng sawise ngerti dilakoni apa sing dheweke ngerti. Ini orang besok di hari kiamat bighairi ru'yatil hisabi wal adab. Bahwa di dalam hadis lengkapnya adalah idza kana yaumul qiyamah, karena tam yang tidak membutuhkan obat. Idza kana yaumul qiyamah yu'ta bi arba'in nafarin inda babil jannati bighairi ru'yatil hisabi wal adab.
akan datang besok di hari kiamat 4 golongan. Yang 4 golongan itu datang di hari kiamat sudah berada di depan pintu surganya Allah Subhanahu wa taala tanpa melihat adab dan tanpa dihisab. Mudah-mudahan ini kalau benar. Pertama, al-awwalu al-alimu alladzi bi'ilmi. Yang pertama adalah orang yang mengerti. Setelah ia mengerti, lalu dipraktekkan, diamalkan apa yang sesuai ia ketahui. Contoh, ngerti sholat. Arkanus sholati samaniyata asyara. Ini kalau dalam versinya kitab Al-Bajuri. Ada juga yang mengatakan arkanus sholati sab'ata asyara. Ada 17. Jadi sholat itu oleh para ulama pembahasan yang paling panjang dan melelahkan. Mempelajari sholat itu, kalau di dalam Al-Bajuri ini tentang kulit, tentang bagaimana sholat yang benar, tapi baru kulitnya. Lah mangke menawi wonten ing bidayatul hidayah niki nembe isi. Lah mangke menawi panjenengan lebet wonten ing hikam niku lebih tujuan. Kadang kulite mawon, kulite sholat mawon, kadang kata ingkang boten pastian. Bisa apa jare sing ngarep. Iki repotnya kan gitu. Sholat apa jare sing ngarep. Ing maka sholat niku barometer wong Islam. Barometer apa? Barometer bahagia dan tidak bahagia, barometer baik dan tidak baiknya seorang muslim ditentukan oleh sholatnya. Makanya wahyu apapun cukup melalui malaikat Jibril, tapi ketika Allah akan menurunkan wahyu tentang sholat, langsung diterima oleh Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga terjadilah yang namanya Isra Mi'raj. Terjadi yang namanya Isra Mi'raj. Rukunnya sholat, syaratnya sholat, syarat saya sholat. Rukunnya sholat ada 18. Rukunnya mawon enten 12. Apa itu rukun? Adalah sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan di dalam sholat. Ketika ada salah satu daripada rukun yang ditinggalkan, maka sholatnya tidak sah. Sama dengan berhaji. Haji itu ada wajib haji, ana rukunnya haji, ana sunai haji. Wong ninggalaken wajib haji bisa diganti bayar dam. Tapi ketika ninggalaken rukunnya haji, rajine boten sah kados to wukuf teng Arafah. Wong haji niku nalikane waktune wukuf teng Arafah, buku lagi priyana kaya napa yang digontongan ora kekang sadela ono be metu sing Arafah. Karena rukun ora bisa ditinggal. Begitu juga sholat. Rukunnya sholat niku boten 12. Sing pertama niat, sing nomor loro ngadeg tumrape wong sing bisa ngadeg. Iki versine kitab Al-Bajuri. Nomor 3 takbiratul ihram. Nomor 4 maca Fatihah. Nomor 5 ruku. Nomor 6 tumaninah. Nomor 7 tari arafu itidal. Nomor 7 itidal. Nomor 8 tumaninah sawise itidal. Nomor 9 sujud ping-pingdo di dalam setiap satu rakaat. Nomor kira sangane tumanina di dalam sujud. Nomor kira-kira 10. Nomor 10 al-julus baina sajdatain, lungguh di antara dua sujud. Nomor 11 tumanina di antara lungguh dua sujud mau. Nomor kira-kira mana ini? 12
Nomor 12 al julus lungguh litasyahudil akhir, lungguh karena tahiyat terakhir. Nomor 13 at-tasyahudul akhir, maca tahiyat. Terus nomor berapa nih? Nomor 14 as-sholatu ala nabi, maca sholawat di tahiyat akhir. Nomor 15 syahadat itu mau tadi tahiyat. Tahiyat itu tasyahud, maca tahiyat itu at-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wajibin namun tertentu tasyahud itu namanya baca tasyahud. Itu rukun. Lanjut membaca sholawat. Bahwa nomor kita 15 sholawat. 16 membaca salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang pertama itu yang menjadi rukun. Salam pertama itu menjadi rukun. Rukun yang ke-17 niatul khuruj dari sholat, niat keluar dari sholat, itu rukun. Jadi agar orang niat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, oh tanpa niat keluar dari sholat, menjadikan laku-laku, berarti laku-laku dalam keadaan sholat. Menjadikan ngising, berarti ngising dalam keadaan sholat. Dosa cokok. Walaupun salah. Karena menurut di versi Al-Baijuri, niatul khuruj dari sholat adalah ruknun min arkani sholat wa ya ar-ruknus sab'ata asyara. Rukun yang ke-17 adalah niat keluar dari sholat. Nah, rukun yang terakhir yang ke-18 at-tartib. At-tartib berurut-urut. Lampai ngoten niku napa mboten? Mboten. Promo belum beli ya. Ini ya kalau pergi. Mau subuh mulai praktek nggih. Niatnya pripun, Pak? Niat itu berbagi. Tadi kan assalamualaikum warahmatullahi dan ingsun metusin sholat atau alhamdulillah sholatnya pragat. Kerenten. Nggih. Kerenten nanti. Dikarenakan niatul khuruj anis sholat niku rukun ingkang kaping 17. Boten perdados silakan baca dalam kitab Al-Baijuri. Di kitab Al-Baijuri wonten niku. Lah ngarang-ngarang padahal itu penting. Mila akeh wong nglakoni salat duhur, asar, maghrib, isya, subuh, tapi mari sing lanang oleh ngomong malah kerik karo mendelik. Wong mana? Wong sholat tetap bebek rumah anak asar, maghrib, isya, subuh, duhur dilakoni kabeh. Nggih napa nggih? Tapi maring sing wadon sembrana niku yang anak akeh. Wong aku dia. Kowe tandane durung bisa jumenengaken sholat. Tapi ketika orang itu sudah benar sholatnya, hampir bisa dipastikan orang itu pasti benar kelakuannya. Mesti orang gampang nglarani wong liya, apa maning bojone dhewe. Tapi agar sholatnya mung rubu-rubu gedang, sholatnya apa? Rubu-rubu gedang. Mangkat sholat Jumatan nganggo sendal jepit, bareng balik nganggo sendal kulit. Wong kana oke. Wong kana. Angger wong wadon sing sholate bener niku pan bisa macamai awake dhewe lan awake sing lanang ngerti sing lanang gajiane sak bulan 2 juta. Maka duit 2 juta kebebasan cara yang cukup luwih sing sabulan, ya berarti sholatnya bener. Tapi agar sing sholatnya dulu bener,
Wis ngerti sing lanang gajiane 2 juta, lah kawong wadon melu arisan sabulan 1,5 juta. Kok mana? Kita mau cerita wong kene. Lah kira-kira duit 500.000 nggo mangan cukup napa mboten? Ya tukaran terus kok. Iki napa nggih? Ya gajian sing lanang 2 juta, lah kamelu arisan sabulan 1,5 juta. Itu berarti derek sae, derek bener salate. Sebab wong niku menawi salate wis bener, eta nurul hikmah saking Gusti Allah itu secara otomatis. Ati niku padhang. Bisanya anak wong ndemeni bojone wong sebab atine pedhang. Mungkin iki. Bisanya anak wong wadon demeni lanange wong liya kalian dadi pelakor karena atine pedhang. Kalau pelakor niku sampah masyarakat, ngerusak rumah tanggane jelas wis kena wonge apa maning ka salate bener. Ngaji iki biasane suka karo wong model kaya gue. Wong ana. Boleh tolong apa sih? Amin Allahumma. Ya Rabbal ibu iso dilawat. Amin Allahumma. Paham ya? Tidak yang berbahasa sekal semangat kemauan. Harus paham ini kan. Di bawah itu ini ada tulisan kita akan kubur. Ini ngapunten niki kula riyin tahun 2004 pas tsunami itu. 2004 ya. Zamannya SBY jadi presiden pertama. Zaman seperti lantik ada kejadian tsunami dan Aceh itu. Ini 26 Desember terus. Niki kula ndak sihir niki. Berarti umur wis suwe niki. Umur wis suwe. Niku menawi bahasa saya ngaten. Menceritakan tentang seorang anak yang menangis terseduh-seduh mencari ayahnya yang terkena tsunami. Niku takon kuburane bapane yo ngene ndi wis mati urip sing bening yo kuburane karena nyoban donga ning ngarep kuburane bapane niku anak kecil berarti wong tuane. Akhirnya disihirakan rupine ngajeng menawi bahasa Aceh pahamnya mongko ora paham apa sing dene masak. Teng bahasa Aceh niku ngoten. Jinolon kisah sampun riwayat kisah berotak di Aceh Raya Langkaru Aceh Timungon barat di sapok tempat monocaritra nasitro aneh jimosi ata lan jedeg saat tuangon poma ditanyong bakma ayah jinopat hai jinopat ulun rindu tak kena rupa upah borong sama artinya ini bahasa apa itu jinolon kisah. Lajeng kula tak damel syair. Awal niku nggih ngagem nopo ya? Sakire ketemu Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma solatan daimatan bidawami mulkillahi wa ummatiku sewulara dadi
semati kurangi nuli mayit diulesi sana famili dalam mayit brebes milih nangisi ning kuburan mungkar nakir sing nakoni pitakon kubur sapa pangeranmu sira jawab Gusti Allah pangeranku kapinggone nuli takon sapa nabimu sira jawab Muhammad iku nabiku kaping telu pitakone agamamu sira jawab agama Islam agamaku kaping paten nuli takon apa imammu sira jawab kitab Quran iku imamku kaping lima pitakone apa kiblatmu sira jawab Ka'batullah iku kiblatku kaping enam nuli takon sapa dulurmu wis sedhe dibuat ora pas oleh sedhe dibuat kaping 6 dulu 6 ayat dulu 6 kaping 6 nuli takon sapa dulurmu kaping 5 aja ya kaping 5 pitakone apa kiblatmu sira jawab Ka'batullah iku kiblatku kaping 6 nuli takon sapa dulurmu mukmin lanang mukmin wadon sedulurku lamun ning dunya sregep ngaji sregep ibadah pitakon kubur gampang gamsar ora susah lamun ing dunya wegah ngaji wegah ibadah pitakon kubur mungkar nakir mawi amarah susah ning dunya masih bisa sambat ning tangga susah ning kubur arep sambat ning sapa petang dendek langkah ibu langkah bapak si bapak ning kuburan jerat-jerit nyanggalara Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah bi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni istauda'tuka ma qara'tu wa ma hafidtu wa ma fahimtu farduhu ilayya
inda hajati ilaihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Urip ning dunya sawang sinawang warnane urip angel lan gampang cobaane urip mesti pirang-pirang ora sing wadon ora sing lanang wadon solihah wadon sejati maring sing lanang wadone bakti lanang ning omah gelem ladeni lanange kesel gelem mejeti enak temen lanang kang soleh lanang sejati maring sing wadon ora nglarani sandang sanding sandunge dipenuhi uripe angsal ridho ilahi yen pengin tentrem rumah tanggane Quran lan hadis ijma qiyase kanggo pedoman saben dinane uripe berkah lancar rizkine dadi menungsa aja takabur eling tuane matane kabur mangane bubur gletak ning kasur besok yen mati bakal dikubur. Wallahumma bihamdihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.